Abaingi titurikumanya ahu kugarukira. Hati abamwe nibagamba akabukunyuke, beebwa ngu eki n'ekibiina. Mbwenu omu kibiina nk'oku Abanyankore bagira ngu n'enyina emwe zaazifukaana, nimworekana ebiina. Mbwenu shi hati ogu ku muri omu karuru ka NRM, ku oramuteere wamufutaaza, wamuhenda okuguru, yaasinga yaaba niwe yaarabaho, hati naija atakufukaana kandi na bariya abu turikureeba omu maisho kwija kuhayana nabo. Manya mwaba nimuronda tiimu, tokuhenda abazaani barungi, ahabw'okuba ku orikubahenda, eriya tiimu ei orikuza kuhayana nayo nibabasinga. So mbwenu itwe nk'ekibiina, enyina emwe tushemereire kufukaana nitworekana ebiina. Toshemereire kuhenuura omuntu okamucwa busha. Noogamba puroguraamu yaawe ei orikwenda kukorera abantu, noogamba ebi orikwenda kukorera abantu, noogamba eki orikuteekateeka ngu orikuhakanisa naija kushobya nainga naija kuremwa, reero nimugyenda omu maisho.